Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali sekumpulan mainan mobil yang melumpur. Ayo teman-teman kita lihat. Widih, lihat lumpurnya berwarna hijau teman-teman. Widih, tebal sekali lumpurnya teman. Wadidaw. Wow, lihat teman-teman, seperti ini mainan hewan. Wihehe. Wow, keranjang yang sudah ada sih teman. Langsung ya kita kumpulkan ke wadah keranjangnya. Widih, lihat teman-teman, kendaraan apa ini? Hehehe, tank baja sepertinya teman-teman. Wow, yang ini sangat unik. Widih, kita kumpulkan saja dulu teman-teman. Wadidaw, kendaraan apa ini teman? Ada sayapnya. Mari kita kumpulkan. Widih, beroda 2. Wow, mobil balap sepertinya teman-teman. Hehehe. Widih, eskavator sepertinya teman-teman. Wow, unik sekali dan keren. Wow, ini yang terakhir sepertinya mainan teman-teman. Wow, sekarang tinggal kita mencari episode man. Widih. Wow, ternyata sudah ada bersihnya sih teman. Oke teman-teman, langsung saja ya kita bersihkan satu persatu. Widih, lihat teman-teman, kendaraan apa ini teman-teman? Wow, langsung saja kita bersihkan teman-teman. Lihat lumpurnya tebal sekali teman. Wow, kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, lihat ternyata yang ini mobil ambulan. Gokil sih. Berikutnya teman-teman. Widih, ini panjang sekali teman-teman. Kendaraan apa ya teman-teman? Wihehe, kalau yang ini bus telolet. Keren. Wah, wis, berikutnya teman-teman. Widih, sudah nampak berwarna merah teman-teman. Kendaraan apa ini teman-teman? Sepertinya sangat unik. Wadidaw, ternyata mobil balap yang ini teman-teman. Keren. Widih, berikutnya teman. Wow, ini lebih keren lagi. Lihat kendaraan apa ini teman. Wow, sangat kotor dan berlumpur teman. Widih, ternyata yang ini eskavator beko teman-teman. Sangat keren dan unik. Oke, selanjutnya teman. Wadidaw, kalau yang ini motor balap ternyata teman-teman. Keren. Wow, lihat teman-teman, kendaraan apa ini teman? Ada sayapnya. Hehehe, langsung kita bersihkan. Wadidaw, sudah bersih. Ternyata yang ini pesawat terbang. Mantap. Widih. Wow, kalau yang ini truk molen. Keren sekali teman-teman. Oke, berikutnya. Wah, kendaraan apa ini teman-teman? Bulat sekali kendaraannya. Widih, ternyata yang ini truk tangki. Mantul, mantap betul. Wow, berikutnya teman. Wehehe, kalau yang ini mobil monster. Sangat keren. Widih, ini lebih keren lagi teman-teman. Wow, kendaraan apa ini teman? Wadidaw, ternyata lokomotif kereta api.
Hehehe, ini lebih keren lagi. Ada apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata palutor. Mantap. Widih, ada mainan hewan. Wah, hewan apa ini teman? Kita bersihkan. Wadidaw, ternyata seekor ular. Mantap. Berikutnya teman-teman. Wihehe, kalau yang ini dump truk ya teman-teman, atau truk membawa pasir. Gokil. Wah, lagi teman-teman. Widih, kalau yang ini traktor ya teman-teman. Sangat keren. Wah, selanjutnya lihat teman-teman, benda apa ini teman-teman? Wow, sangat keren. Widih, lihat, ternyata ini setir mainan mobil. Wow, gokil sih. Oke teman-teman, selanjutnya ya. Wehehe, kalau yang ini tank baja. Wow, sangat keren. Dan untuk perang teman-teman. Widih, ini yang terakhir. Lihat seperti mainan teman-teman. Wow. Nah, kita bersihkan teman. Widih, lihat punya tebal sekali teman. Wadidaw. Widih, lihat ada ini mainan tembak sniper teman-teman. Wow, sangat keren. Oke teman-teman, cukup sampai sini aja dulu ya. Kita jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya.